Уӕрӕсейы гидрометцентры радзырдтой, мартъийы цы боны ахаст уыдзӕн, уый тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы европӕйаг фарсы боныхъӕд уыдзӕн афӕдзы афонмӕ гӕсгӕ йын куыд ӕмбӕлы, ахӕм. Нормӕйӕ иу чысыл хъармдӕр уыдзӕн Республикӕ Коми, Кировы областы, Башкирийы, Пермь крайы, Сыбыр ӕмӕ Уралы. Уӕлдӕфы температурӕ ӕрвылазы бӕрӕггӕнӕнӕй уӕлдай нӕ аивдзӕн Чукотка, Камчатка, Сахалин ӕмӕ Хабаровскы крайы. Мӕскуыйы уӕлдӕфы температурӕ ӕхсӕвыгон ӕрхаудзӕн 5 градусон уазалмӕ, боныгон та схиздзӕн 6 градусон хъармы. Ростов, Волгоград ӕмӕ Астраханы областы, уыимӕ Хъалмыхъхъы ӕхсӕвыгон мартъи уыдзӕн 5 градусон уазал. Комийы хъызт зымӕг суанг 2 градусон уазал. Свердловск, Челябинск ӕмӕ Курганы областы ӕхсӕвыгон уыдзӕн 15 градусон уазал, боныгон та 3-8 градусон хъарм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ марти у ӕппӕты хуыздӕр мӕйтӕй иу, ома митуард ӕмӕ къӕвдатӕм нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы.